Sarong Puwersa, ka News Center, asin Megaforce Patrol, DCGB, Bareta, alas 12, DCGB, Bareta, alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan, DCGB, Bareta, alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Indogabos mga tugang ngunyan na aldaw nin Biyernes, Hulyo 4, 2025, ini ang Bareta alas 12. Kami po sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta. Sa baretang lokal, Bicol Region, laog sa top 15 Southeast Asia tourist destinations kan Gulf website. Legazpi PNP na arestar ang Rank 5 Regional Most Wanted Person na may kasong acts of lasciviousness. PhilHealth Bicol piglalaoman an magayon na partnership sa gobyerno probinsyal katakod kan ginibong courtesy visit kasuhapon. Albay PHO naghahanap ning tiyempo tanganing maapaabot ang kamugtakan ka mga dialysis center sa probinsya sa gobyerno probinsyal. Sa lado nasyonal, utang kan Pilipinas puminakol sa sobra 16 trillion pesos. LTO binawi ang lisensya kan sarong jeepney driver imbuelto sa pagkakagada ng duwang estudyante dahil sa aksidente. Malacanang warang mimidbidun katakod kan mga imbueltong persona sa pagkawara kan mga parabulang. GV Florida, inatras ang reklamo laban sa netizens na nag-upload kan video kan mga bus na nagkakarera sa dalan. Sa ibang nasyon, Israeli Prime Minister Netanyahu binisita ang kamugtakan kan Near Oz, Israel. Sa lado ng sports, donaire tiwala nagaganahon ni Pacquiao ang laban kay Barrios sa Hulyo 19. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Laog sa ikatresing pwesto ang Rehiyon Bicol sa listahan kan Gulf website na top 15 Southeast Asia tourist destinations. Ibinida sa website ang mga litrato kan Mayon Volcano na mahihiling sa probinsya nin Albay. Waterfalls asin mga dolphins kan Donsol, white sand pink beaches sa Matnog Sorsogon asin dakul pang iba. Kaibahan kan Rehiyon Bicol sa listahan ang mga sikat na destinasyon sa Southeast Asia, arog kan Bangkok, Thailand, Halong Bay, Vietnam, Palawan, Philippines, Georgetown, Penang, Malaysia, asin Siem Reap and Angkor Wat, Cambodia. Apera kaini kaibahan man sa listaan an Hoi An, Vietnam, Chiang Mai, Thailand, Cebu, Philippines, Luang Prabang, Laos, Bandar Seri Begawan, Brunei, Bagan, Myanmar, asin an Sapa, Vietnam. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Naarestar kan Legazpi City Police Station o CPS ang ikilima sa Provincial Most Wanted Person sa probinsya ng Albay na may kasong acts of lasciviousness kang nakaaging aldaw sa Barangay San Francisco, Legazpi City. Sigun kay Legazpi CPS Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva, ang suspect na midbid sa alias Mang Ben, 46 anyos, photographer asin residente kang nasabing barangay. Ang operasyon basado sa warrant of arrest na may kasong act of lasciviousness in relation to RA 7610, Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act, na may inirekomendar na piyansang 180,000 pesos sa sinduang kaso ning lasciviousness conduct o Republic Act 7610 na may pigrekomendar na piyansang 200,000 pesos sa kada kaso. Sa ngunya, nasa kustudya na si Mang Ben kan Legazpi CPS para sa magkakanigong dokumentasyon asin legal na proseso. Sinuguruman kan hepatura ang padagos na mahigpit na operasyon tangani mapanimbag ang mga personang may pagbalgar sa leyes sa syudad kan Legazpi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan.
Piglalauman na magiging magayon ang partnership sa pagultanan kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth Bicol asin gobyerno probinsyal. Ini ang sinabi ni PhilHealth Bicol Regional Vice President Alberto C. Manduriao katakod kan ginibong kortesiya sa opisina ni Gobernador Noel Rosal kasuhapon kay bahan ang manihamiento asin iba pang opisyales kan ahensya. Sigun kay Manduriao, naging sentro kan paghururon kung paano makakatabang ang PhilHealth sa mga albayanos, partikular na ang pag-avail kan mga benepisyo kan e-konsulta sa mga ospital na nasa lindong kan gobyerno probinsyal, asin kung ano ang mga serbisyong maitatao kan ahensya tangani mas mapakarhay pa ang general health situation sa probinsya. Apera pa kaini ipinahiling man kan PhilHealth Bicol ang pugol nindang mga datos manungod sa salud asin iba pa na pigsasabing dakulang tabang tangani mahiling o maaraman kan gobyerno probinsyal kung ano pa ang mga plano na iimplementar sa sektor kan salud sa probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Naghahalat pa ning pagkakataon ng Provincial Health Office o Alabay PHO na makahuron si Governor Noel Rosal tangani mapaiabot ang kamugtakan kan mga nagpipiot na dialysis centers sa probinsya ning Albay. Sigun kay PHO Hospital Monitoring Focal Person Claudette Buqueyo, apwera kang sitwasyon kan mga nag-ooperar na dialysis center sa probinsya, maut manindang mapaabot ang pag-asikaso kan mga papeles kan dialysis center na yaon sa segundo distrito tanganing mabukasan asin mag-operar na ini. Dagdag pa ni Buqueyo, maawot nindang mahiling ni Governor Rosal ang mga iiripuson pang sa center, lalo na tadipisil ang mga papeles na kaipuhan tukaron sa mga centers. Sinabi pa ni Buqueyo, dapat mabukasan ang nasabing center dahil ipapatindog na ini, tangani makatabang na ma-decongest ang mga dialysis center sa Premier Distrito asin Tercer Distrito kang probinsya. Day pa nag-aabot sa ngunyan ang tornilyo na kaipuhan tangani mapakaray ang tulay sa San Rafael, Ginubatan, Albay. Sigun ini sa investigasyon kan DCGB News kung saan kan mga nakaaging semana nahiling na dai ki tornilyo o warara na sa lugar ang nagkapirang tornilyo sa irarom kan tulay kun kaya nag-aalog ini kada best na may nag-aaging magabat na behikulo. Sigun kay Provincial Engineer Dante Baclao, sa Manila pa nagpagibo kan tornilyo dahil daiman ki nagigibo ka ini sa probinsya o sa rehiyon. Dagdag pa niya na nagbalo naman sinda na sublion ang lansang na tulay na gamit kan Philippine Army tangani mapakusog ini alagad negatibong magamit dahil pinadara ini sa balikatan exercise. Mientras na nagpaabot man nin kaaditan ang mga motorista asin residentes dahil sa piglalauman nagabat kan bulos kan trapiko in kaso puuna na ang road reblocking sa Morera, Ginubatan dahil ang tulay sa San Rafael ang gigibuhon na alternatibong dalan kan mga motorista. Pighahagat kang Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO Albay kay Governor Noel Rosal na matawanan ning atensyon ang makaskas na pagkakaigwaning pundo sa programang asistensya kan opisina. Sigun kay PSWDO Head Maria Viviancea, personal nindang ipinahayag ang kahagadan sa gobernador kung sa inpiglalauman kang opisina na matauaning focus ang programa kang ahensya, partikular na ang AICS, Sustainable Livelihood Program para sa mga solo parent asin iba pa. Mientras na nagdagdag pa si Sea, positibo man ang naging kasimbagan ni Governor Rosal sa pagsasabing susuportaran kang gobyerno probinsyal ang pangangaipuhan kang opisina, partikular naman ang asistensya para sa mga senior citizens na sa iyang pigpromisa na ipaprioridad bago siya magtukaw. Nasa proseso na nin pakikipaghoron si TV Mayor Jose Morel Climaco sa administrasyon asin Board of Trustees kan TV Community College katakod kan mga planong improvements sa pasilidad kan eskwelahan. Sigun sa impormasyon, pigplanuhan sa huroron ang mga estratehikong lakdang para sa mga maabot na bulan asin ang mga paagi katakod kan pagpapakusog kan kolaborasyon kan lokal na gobyerno kan TV asin kan manihamiento kan TV Community College. Sigun kay Mayor Climaco, maabot kay ini na mapagayon pa ang serbisyo kan kolehiyo sa paagi kan mga bagong pasilidad, pati naman ang mga bagong ipapautob na mga patakaran para sa mga estudyante kan nasabing eskwelahan.
Naarestrar kan Tabaco City Police Station o CPS ang sarong city most wanted person na may kasong statutory rape kang nakaaging aldaw sa sitio Naghilo-Hilo, Purok 3, Barangay Hacienda sa San Miguel Island, Tabaco City. Basado sa impormasyon kan Tabaco CPS, ang suspect sarong estudyante as in residente kang sitio Tinambakan, Purok 4, Barangay Hacienda sa parehong isla. Ang ginibong operasyon katakod kang ipiniluwas na warrant of arrest kang presiding judge kang Regional Trial Court Branch 3 kang Tabaco City kang Hunyo 26, 2025 na may kasong pagbalgar kang Republic Act number 116484 o statutory rape sa irarom kang criminal case number T9791. Sangunya nasa kustudya na kan Tabaco CPS ang suspect para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Mientras na sigun sa ahensya, padagos man ang saindang esfersos, tanganing maarestrar ang mga personang may papanimbagan sa pagbalgar kang leyes sa syudad. Responsible pet ownership ini ang pigbubusol kan lokal na gobyerno kan Legazpi City kung saan maawot ka ini na day na makaperwisyo pa sa dalan ang mga ataman na ayam kan mga Legazpeño. Sigun sa entrevista kan DCGB News kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, pighinguan niyaman sa ngunyan na masiguro ang sufisyente asin available permi ang bakuna sa rabies sa syudad. Sinabi pa niya na haloy ng problema ang daing bakuna kada best na may nakakagat na mga residentes nin mga hayop na may rabies kung kaya namumroblema ang mga ini sa gastos na mapabakuna sa mga pribadong klinik. Katakod kay ini daiman nagtutunong ang City Veterinarian Office sa pagkakampanya manungod sa tamang pag-ataman kan mga hayop dahil dakul na ang naaaksidente dahil digdi. Kasabay man ang pangapudan sa publiko na maging responsable sa pag-ataman kan mga ayam. Digitalized Daraga, ini ang maawot na matutukan kang lokal na gobyerno kang Daraga Albay, katakod kan pagpapakusog kang turismo sa munisipyo. Sigun sa impormasyon, paghuhurunan kang Sangguniang Bayan ang pagbilog ning aplikasyon kung saan nakabugtak digdi ang mga popular tourist destination kan munisipyo, araw kan mga hotel, restaurants, asin iba pa. Katakod ka inigigibuhon ngunyan aldaw alas 2 ding hapon kang lokal na gobyerno ang Viaje Merchant Caravan kung saan magtitiripon ang malain-lain na business owners, tourism entrepreneurs asin iba pa. Paghuhurunan digdi ang pagdevelop kan lokal na turismo kan Daraga para sa mga turista asin sa mga bisita. Mientras na pig-iimbitaran man ang gabos ng mga business owners sa munisipyo na mag-atendir kang nasabing paghuhuron sa gigibuhon na paghuhuron na gigibuhon sa New Blossoms Dagas Daraga Albay. Mga tugang, iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal at siniba pa pagkatapos kay ni. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Mga tugang, balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes kan mga Bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Puminakol na sa 16.92 trillion ang kabilugan na kantidad kan utang kan Pilipinas sagkod sa pagtapos kan bulan nin Mayo. Mas halangkaw ini nin 166.2 billion pesos o 1% poon kan natapos ang bulan kan Abril. Sigun sa Bureau of Treasury, naging diit sana ang paglangkaw dahil sa matrayumpo na net issuances kan mga bagong domestic securities na nagresulta sa kumpiyansa kan mga ma-invest sa nasyon asin pagkusog kan ekonomiya. Nakaapekto man digdi ang pagpakusog kan piso na nakapagpababa sa kantidad kan utang. Sa ngunyan, nasa 11.8 trillion pesos ang pigkonsiderar na domestic debt na naghalangkaw nin 189.6 billion pesos mientras na maabot man sa 5.14 trillion pesos ang external debt kan nasyon. Binawi kan Land Transportation Office o LTO ang lisensya kang sarong jeepney driver matapos na magadan ang duwang pasaherong estudyante sa nangyaring road crash sa Commonwealth Avenue sa Quezon City kan mga nakaaging bulan. Sigun kay LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor D. Mendoza II, napatunayan na guilty sa reckless driving ang driver kang jeep. Magigirumduman na kan mga nakaaging bulan, buminangga ang jeep sa sarupang bihikulo mantang naghaharurot sa Commonwealth Avenue. Dahilan kaini nagtagilid ang jeep asin nakatapok ang duwang estudyante na pasiring sa ROTC asin nagadan. Mientras ang driver pinagmulta ning maximum penalty na pigtutugutan kang lay na maabot sa 2,000 pesos. Siniguro kan Malacanang na warang kikilingan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin ang gobyerno pagabot sa kaso kan mga nawawarang parabulang. Katakod ini kan pagdawit kan witness na si alias Totoy sa nagkapirang midbid na personalidad arog ni atong ang asin Gretchen Barreto. Sigun kay Palace Press Officer Claire Castro, makakaasa ang mga pamilya kan mga biktima na papanimbagon ang mga responsable sa kaso tangani maitao ang magkakanigong hustisya sa mga ini. Pipasiguro man kan Presidente sa Department of Justice o DOJ asin iba pang law enforcement agencies ang padagos na investigasyon kan kaso. Mientras na pipaubaya na kan Palasyo sa DOJ ang pagdesisyon kung pwedeng gibuhon na state witness si alias Totoy asin magin ang iba pang naglalataw na mga witnesses. Dahil na idedemanda kan bus company na GV Florida ang nagpost kan viral video kung saan mahihiling nagkakarera ang saindang mga bus. Sigun kay GV Florida President June Florida, mas importante na mapakarhay ang problema asin makabalik ang mga driver na makapagpasada.
Magigirumduman na may 15 bus ang GV Florida ang sinuspindi dahil sa insidente. Kan Hunyo sinabi kang kumpanya na masaangat inikikaso laban sa uploader kan video, alagad sinabi kan Department of Transportation na tatawan ninda ang netizen ning proteksyon as in legal na tabang na namidbid na si Carlo Carbonell. Nasa 20,307 ang totalmenteng na arestar kan Land Transportation o LTO na bako rehistradong behikulo sa bilog na nasyon kan nakaaging bulan in Hunyo. Sigon kay LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, kadaklan sa mga nadadakop ang mga motorsiklo na may 12,808 asin tricycle na may 3,992, kaibahan mandigdian 857 na van, kung saan 29 ang public utility vehicle, 850 ang private sedan, 544 ang truck, 47 ang jeepney asin 10 ang bus. Tinawan doon ni Mendoza na sadit pa sana ang bilang na ini kumpara sa kabilugan na bilang kan behikulo na day pa nakakapag-renew kan rehistro. Sarong pang pasaherong barko asin sarong bangkang pansira ang nagbanggaan sa Port of Lucena sa Quezon, sigun sa Philippine Ports Authority o PPA. Sigun sa impormasyon, badang alas 7 ning pagkaaga na kasabatan kang Star Horse Shipping Lines VDPF. Anom kan pagluwas kaini sa breakwater kan Port of Lucena ang fishing vessel FVSR Fernando na madaong sa kataid na fishport. Pasiring ang nasabing barko sa Port of Balanacan sa Marinduque na may sakay na 26 na behikulo asin 82 na pasahero, kung sa intulos man sindang pinababa kan makabalik ang barko sa pantalan. Dagdag pa kan PPA wara man nakulugan asin ligtas ang mga pasahero asin 34 tripulante hali sa pasaherong sakayan pang dagat. Personal na binisita ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang Nir Oz kibbutz sa Israel. Inanenot na pagkakataon na pagbisita ni Netanyahu sa lugar poon kan nilusob ini kan Hamas kan Oktubre 7 taon 2023. Sa sayang mensahe, sinabi niya na sisiguruhon niya ang pagpapabalik kan mga pigkidnap kan mga Hamas na pag-araman na nasa sanggatos na residentes kan Nir Oz ang posibleng tinago asin ginadan kan mga Hamas. Naging mahigpit man ang ginibong seguridad kan mga otoridad dahil sa may nagkapirang grupo na nagibo nin hiro protesta laban sa pagbisita ni Netanyahu. Sa bareta niya to sa lado ng sports, tiwala si Pinoy Pride Nonito Donaire Jr. na kayang-kaya ni Manny Pacquiao na daugon ang reigning World Boxing Council welterweight champion Mario Barrios sa sindang bakbakan sa Hunyo 19 sa MGM Grand Garden Arena sa Las Vegas, Nevada. Sigun kay Donaire, dakula ang tsansa kan 8th Division World Champion na mapaduko si Barrios sa ibong kang diferensya sa langkaw asin edad kang dalawang boksingero. Nasa 46 anyos si Pacquiao kumpara sa 30 anyos na si Barrios. Halangkaw man si Barrios na nasa 5'10" o masalangkaw pa kumpara sa 5'6" na si Pacquiao, alagad sanay si Pacquiao na makipaglaban sa mga mas aki, asin mas halangkaw na kalaban kung kaya daiini nahihiling ni Donaire na magiging problema kay Pacquiao. Naimbento sa Singapore ang sarong smart panel system na kaya i-convert ang uran sa kuryente na mas 10 beses pa mas epesyente sa conventional hydropower. Ang rain energy panel sarong manipis na may flat surface and may microstructured materials as in advanced nano generators. Sigon sa mga researchers, ang tradisyonal na hydropower kinakaipuhan nin mga dam, salog as in large-scale infrastructure para mag-operar, alagad ini kayang magana gamit sana ang tagdo kan uran. Istorya na iiba. Para po sa satuyang special story, sarong lolo sa China, ang napag-amaraman na buhay pa 9 na taon na matapos ipakremate. Taon 2014, nagtakas si Zhu Kanghuo sa nursing home kung saan siya pigpapaalagaan kang sa iyang pamilya. Pirang aldaw matapos ang sa iyang pagtakas, may nahiling na naligis na lawas kang sarunggurang na lalaki na harani sa nursing home. Pigtutubudan kang gabos na si Zuho Kang Luo,
Ini na pigdeklarar siyang gadan. Daiman pina-autopsy kan pamilya asin pinakrimate na ini. Kan Agosto 2022, may gurang na palaboy-laboy sa Chongqing ang pig-report sa pulisya dahil kakaibang hiro kay ni asin wara sa pag-iisip. Dahil day makahuro ning tultol at sin palaboy, ginibuhan siya ning missing persons report asin pinakalat ang retrato kay ni sa internet. Sarong taon na makaagi saro sa mga makuapo ni Zuho ang nakahiling kang poster kung saan dinuman niya asin pina-DNA test. Pagluwas kan DNA test results na kumpirmarar na buhay pa si Zuho asin dinara siya sa doktor. Ngunyan pig-iimbestigara na kan mga kapulisan kang Chongqing ang tunay na identity kan bangkay na napagkamala na si Zuho kan 2014. Ngunyan na aldaw Hulyo 4 taon 1946 pinirmahan na kan Estados Unidos asin Republika ng Pilipinas ang Treaty of General Relations o ang Treaty of Manila 1946. Ang treaty sarong rekognisyon kan independensya kan Pilipinas asin ang paghali kan Amerika sa soberanya kan Pilipinas. Ang treaty pinirmahan United States Representative Ambassador Paul McNutt asin President Manuel Rojas. Kan enot, pig-celebrar ang Araw ng Kalayaan kan Pilipinas kada Hulyo 4 alagad nilipat ini ni Presidente Diosdado Macapagal sa Hunyo 12. Ang petsang ipinahayag ni General Emilio Aguinaldo ang kalayaan kan Pilipinas sa Espanya kan 1898 sa Kawit, Cavite. Sa ngunyan ang Hulyo 4 pigseselebrar bilang Filipino-American Friendship Day. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba sina Miss Jenny Matthew Balyaran asin Miss Nicole Gloriane. Sa lado technical katuwang tapo si Sir June Apolis asin si Mr. Jerome Nico Martinez an sa tuyang IT. Social media writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Happy birthday Judge Jason Rodenas. Happy lunchtime. Salamat po. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang